7 inu anzanga, ndikuwuzani chinsinsi chake. Chinsinsi cha inetu ndi Dr. Chuma Chosatha. Mwati dokota Chuma? Eya, Malawi, tikuti Dr. Chuma Chosatha. Mapondapondapo. Hello? Mwasinganga mbili wadipusisapo. Dr. Chuma, tamva mbili yako kutambili mwayi watandizidwapo ye. Chekere nane chekere, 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 chekere nane chekere. Nditukuta chuma mufira pompopompo mutira kora njenje sendawana chikwama wale tikupulira olonoka mukutira masakasaka mafunafuna simene ngine kushukira mukufuna ntchito zikulephera nanu mumafuna mutalemera kugwira ichi kuterera mapeza yango chuma chosatha dokotara mupemphera. Mapondapondapo mwasinganga mbili wadipusisapo. Dr. Chuma, tamva mbili yako kutambili mwayi watandizidwapo ye. Chekere nane chekere, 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 chekere nane chekere. Bizinesi kuyenda pang'ono pang'ono pang'ono, ziyambe kuyenda mwamakono, mwina mwatopa kukawidwa ndi makasitoma kuthawidwa musemulili kusaka banja koma ndi amuna kusalidwa, mwatopa kupuma mopanika ndi chuma palibe chokanika, ena wakunama kuchedwa ndi kuzitama chuma ngwakuphuka wabwera kuchotsa matsoka. Mwasinganga mbili wadipusisapo. Dr. Chuma, tamva mbili yako kutambili mwayi watandizidwapo ye. Chekere nane chekere, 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 chekere nane chekere. Bwera nipoyera sizobisala amata kuchotsa somisala kutuluka kunja novizala yelele mama yelele yelele mama yelele. Nambala yake ya Dr. Chuma Chosatha ndi 0886 331 113 kapena 098 0817 908 for more info. Africa Comedy Malawi, understand? Madokta ndi wonse kumano Chuma Chosatha munamwesako mweseni lero ndipompeza mtendere. Mapondapondapo mwasinganga mbili wadipusisapo. Dr. Chuma, tamva mbili yako kutambili mwayi watandizidwapo ye. Chekere nane chekere, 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 chekere nane chekere. Hello? It makes on the beat. Zimene zidachitika pa imfa ya watate wanu, ndinganene kuti ndikukambirani zimene ine ndikuziwapo. Taonani, kukamba zokhuzana ndi mnyamata ameneyoyo kwa kanthawi kochulukirapo anali ndi pulisesi komanso amalatizana ndi atate wanga. Madala anga amafunsa zimene zimachitika pa nthawi imeneyo, kumamfunsa pulisesi. Malemu madala kuyamba kwathira mawayizi pompopompo. Koma pakumuona mnyamata ameneyo mmene amanyasira chinkhope chake, eya aofesa ndikukayikira ndithu ameneyoyo ndi amene takukhuzidwa pa imfa ya madala anga aineyo. Chabwino apolisi, mukumuziwa bwinobwino mnyamata amene mukamba? Ndikumuziwa bwinobwino, zina lake ndi Iru. Mwati Iru? Eya wakulu. Chabwino, zikomo kwambiri apulinsi. Bola ndapeza wokayikitsa, ine ndibwerere kaye m'mambuyo. Tsopano apulinsi, anewo ndabwerera kaye m'mambuyo. Muyende bwino, milungu ikutetezereni wakulu. Ndi chani chimene ndapanga? Zikomo kwambiritu achifi. Apolisi amupeza mnyamata amene adapha abambo anga. Zimenezo ndi nkhani yabwino. Zikakhala kwa ine zimene ndikuchita ndi zokhuzana ndi kuwayika m'manda basi a mfumu, ndi zokhazo. Ngati ineyo chifi amene nali kukondedwa ndi abambo anu, palibe kuchitira mwina ndikuti inuyo mukhala mfumu, kutengera mwambo wathu umene umakhalira, ndipo sizimafunika kuti zitengenso nthawi yayitali mwambo wa maliro wayi. Ndikuziwa kuti dongosolo lingathe mwina mafiku 30. Ngati mufuna kupanga dongosolo lomwe changu kwambiri, palibe vuto. Ubwino wake ndonena kuti ine ndikuziwa chimene chikuchitika. Ngati zingakhale moteromo, ayite kuti palibe vuto, iforo inuyo ndi amene mungakhale pa mpando wa ufumu umenewo. Oh, zimenezo ndikuzidziwa bwinobwino. Ndimaziwa mwambo wina yonse chikhalidwe kumuzi kunoko. Ine ndafunsako apulinsi anga kuti ndeno mukwatira mkazi wake utiuti. Ndimaona ngati mungangofikira kungolorozera munthu wamkulu. Ndikufuna kukwatira Sandra. Atate wakonso adanena choncho. Tangoganizani, atate wanu adatiwuza kuti timuchichize Sandra kuti akhale wanu, koma taganizani, Sandra nchikondi ndi mwamuna wina dzina lake amati Ilu. Mwati Ilu? Eya polisi. Sizoti zikutanthauza kuti ineyo kapena kuti ndinena kuti mukamutenga mkaziyo ndikuti inuyo kapena kuti mwakwatira mkazi wa munthu kale. Sindikutanthauza ngati zimenezozo, kapena kuti ineyo kapena ndikukaniza ayi. Ngati inuyo mukufuna kuti mutero, chabwino. Ndiwo chabwino apolisi, chabwino. Hello officer. Ndikusimikiza kuti nyamata amene anapha abambo anga ndi yemweyo ndithu, dzina lake ndi Ilu. Eya, chabwino, zikomo. Ilu ulipiratu iweyo pa zimenezizi. Sandra, ndakupangira kena kalikonse kamene unandiwuza kuti ndikupangire. Sudabwere ngakhale ku nyumba yachifumu kuti uzaone banja langa kuti lili motani. Kubwera ku nyumba yachifumu kuti ndizikapanga kuchani? Ukuziwa kuti ndidapha bambo anga chifukwa cha iweyo? Zoona? Ndeno kuwa pena paliponse uze mzinda unowo kuti udapha bambo ako. Ine ndekha chonde userekeze kutchulapo dala zina langa. Chifukwa chani Sandra uli munthu wopusa moteromo? Chifukwa chani uli choncho iweyo? Ndeno tandibve kuno. Ngati ufuna kuti ndibwere ku nyumba yachifumu, panga mkumano wa banja la kwathu komanso banja la kwanu. Mukhale ndi tsiku lopambana, apolisi anga. Hello? Yeah. Polisi wakumangisa iweyo? Chifukwa cha chani ndeno? Ndi chani chimene wapanga cholakwika? Uli kuti? Oh, Mulungu wanga. Uli nda CID? Oh, Mulungu wanga. Ni ndani amene? Oh, ndikufuna ndikamuone. Apolisi amanga chibwenzi changa. Amama, ndikufuna ndikamuone pompano. Princess, ngokhazika chiphephe chako pasi pompano. Sukupita kwina kulikonse. Muleke apite. Mesa ndi chibwenzi chake musiye. Amama. Ndanena kuti khazika chiphephe chako pasi. Amama, ndi chani makamaka? Musiye akakumane ndi chibwenzi chake kapena ufuna upite naye limodzi iweyo? Pali Mulungu wanga. Wachinyamata choyipa chimenecho? Chani? Wanena kuti mwamuna wanga ndoyipa? Anyamata amene ndoyipa mapeto. Ukumuziwa? Aye, ndikumuziwa amene. Chabwino. Basi. Deka kaye. Iwe tayamba kaye kudya kaye chakudya. Ayi, sindikufuna kudya kena kalikonse. Cho deka zikhala bwino. Ilo. Chifukwa chani akutengera kunoko? Chachitika ndi chani? Apolisi akunena kuti ndidapha tate ako. Chani? Akudapha bambo anga. Zimenezo zimene anena. Zimene si zabwino. Oh, chonde ilo ndikhululukire wandimva? Usadandaule. Ndiona mochitira mwake pa zimenezi, usadandaule wamva? Iwe Vilakasi. Iwe Vilakasi. Iweyo wandi itana ineyo zina langa? Vilakasi. Ndi chani mene wauza polisi chokhuza ndi nyamata amene uja? Ndinawuza zokhuzana ndi nyamata oyipa amene uja. Kuti adapha bambo anga. Ngati sikuzocha bwino kwa iwecho ina kuchita. Apo ayungu auza polisi amene watulutse nyamata amene chinayi kisanachitike nyumba muno. Oh, zona. Eya. Okay, ndetiwonera anati zimenezi. Oho. Princess. Vilakasi. Ndakuwuza na kuti ummasule nyamata amene uja. Ulibe mphamvu ina iliyonse pa nyamata amene uja. Akakhala nyamata amene ujayi awolerana ku polisi komwe kuja basa ameneyo. Apo pokha nditionerana. Kakalonga kachikazi. Ati amene ndi princess. Eya. Awola mpaka na kukhala nyapala kundende komweko. Ilo. Chifukwa chani ukulola kuti uzilange wekha iweyo? Chifukwa chani ukuzipanga zimene zizi iweyo? Ndinakuwuzatu ineyo. Ndidakuchenjezapo ineyo, unakakhala kuti unandimvera. Zimene zizi sizidakafika mene zafika apaka. Sandra. Sindingakwatirane tu ndi iweyo ineyo. Eya. Please ndamakukonda tu kwambiri iweyo ka. Ilo. Chifukwa chani ukupanga iwe zimenezi? Ndinakuchenjeza ine. Koma sudafune kundimvera. Ndizophwekesesa. Iweyo ukhale mfumu, ineyo ndikhale kwini. Sandra, sindingakhale mfumu yako, ndipo sungakhale kwini wanga. Please amakukonda kwambiri, ndizophweka, kakhale kwini, pita ukakhale kwini. Zona? Inde. Zili bwino. Ndeno kuzowa chani? Njoya moyo wako tu wapashamba kundende kuno kwa moyo wako wose. Ilo. Princess wanga. Chonde. Tanduze chilungamo. Princess wanga. Ndikuze ni chilungamo. Chilungamo chanji? Zokuza ndi Sandra. Sandra ni ndani kwa iweyo? Ndi chibwenzi chako. Sandra ndi uli sinzako. Mmene mundimene ungandiwonongere Limene ne. ndiboza. Ero mmene mundimene ungandiwonongere ne chotero. Zimenezo sizoti ndizoona yayi, komano mutangondipasa nthawi ndifotokoze, ndingathe chabwino. Shut up. Sindifuna kumva kena kalikonse kwa iweyo. Princess wanga, chonde mumenera kuti mundimvere pa zimene fotokozezo. Chonde munakangondimverako pang'ono chabe. Sizoti ndi chibwenzi changa iyayi. Ndikufuna kumva kena kalikonse kuchokera pakamwa pakopo pachikondi changa chonse zona. Palibe kena kalikonsetu ndi ineyo. Sandra sizoti ndi chibwenzi changa. Sandra si chibwenzi changa cha. Ndakuda kwambiri. Elu basi wewe ndineyo ingoyiwala zokhuza ndine. Ayi, a princess, musatero chonde. Musatero a princess. Princess wanga. Mama, basi mwana wanga sikuyenera utero. Sikuyenera. Ndimamukonda kwambiri ne nyamata amene mama. Ndimamukondesesa ali na mama. Sinimaziwa zoti angapange zinthu ngati zimenezi. Taona, my dear. Mmenemo ndi mmene munthu alili. Amama, mukuziwa mkazi amene amadabula naye ndi Sandra? Zosakhulupirika zimenezo. Chizili Sandra amene ndi Sandra wina kapena Sandra wanchimwene wakoyo. Siwinaso amama. Mtsikana wake yemweyo. Tiye tilowe nyumbamo kaye basi. Amama sindikuvesesa. Ndimamukonda kwambiri ne nyamata ameneyo. Ndimamukonda kwambiri amama. Sindikufuna ntamuluza ine. Ukufuna uziphe wekha. Aye mama. Ndiye ndisatire tiye kwe nyumbamo. Zuka, katiyeko. Ukhala bwinobwino. Mama, ndimamukonda kwambiri. Ukhala bwino ndatero. Tamabwera. Oh, Mulungu wanga. Ndichaniso nanga. Ndikupepesa chifukwa chondakuzusa. Sinanga anthu fe ndinoti kwatirana ndithu. Koma sindidakukhuzeko bwinobwino. Nde. Nanga pali vuto lanji? Ukufuna kundigwira? Chabwino, ufuna kundigwira? Tandigwire. Tabwera kuno, tabwesa chinkono, tandigwire. Mesa ufuna zondigwira. Tandigwire, apasundigwira. Paize. Umenera kuti undimvereko pa zimene ndakambazika. Zili zimene wakambazo. Sindikuzozolewa kamba kuti chani? Ndimakamba kuti tiye tisangisane na ndolo ngati mene amapangira mabanja ena. Tiye tipange zimene mabanja ena amapanga kusangisana na ndolo. Zokhazo zimene umaziwa basi. Manyazi akugwire ndithu. Limene ndi vuto limene lilipo? Sindili bwino tiye tingopanga zimenezo. Chonde kwakwana. Ukuziwa chani? Ndikazakhala kuti ine ndikuzifuna zimenezo tidzapanga. Koma panopa iwala zimenezo. Ndililiro. Pakazatha zaka 20. Sindakuyankha funso lako. Ndeno chonde ndikupempha. Userekeze kundigwiranso kachikena ndikupempha chonde ndifuna kugona ine. Leka kundisokoneza. Matabwira mene zokhazo basi mene umaziwa. Userekeze kundigwiranso lini. Zimenezi ndezi chani makamaka. Ndinkaona ngati kukwatana ndi msungwana ameneyi angathe kundithandiza mavuto anga. Komano ayi. Kukwatana ndi ameneyi ndiye ndinapanga vuto lalikulu kwambiri. Oh Mulungu wanga. Ei, taima kaye. Ndigwisa ntchito ndine gamo limene panopo. Koma kuli magalimoto ochuluka kuti ngatisankhapo imodzi mwa iwo. Ndikudziwa zoti kuli magalimoto ambiri kunoko, koma imene ndayikonda ineyo kuti ndiyendere ndimeneyo. Galimoto imene inali kale ya ineyo mwamuna wakoyo asanapange zokukwatira iweyo. Koma kuti uonesese, muli nyumba ya mwamuna wanga. Ndiye tangoziyang'ana iwe pamenepopo. Pamene iwe wayima pamene papa, kumandiwuza choyenera kuchita ndi chosayenera kuchita nyumba ya mwamuna wanga weniweni, waganiza bwanji kuyena ukhale manyaziwe. Ndipase makiyi. Chonde Sandra, ndikupempha mu dzina la Mulungu okhala kumwamba. Sindili m'mood yopanga zimenezi. Ndiye ndani amene akuonetsa zoti ali m'mood ya zimenezizi. Ngati mwina supereka makiyi amene wawa pamene ungaziwe zoti ineyo. Iwalazo ndiopsezazo ungandipange chani iweyo? Ndi chani imene ungandipange iweyo? 2 3 Ndipase makiyi. Ndati ndipase makiyi. Ndi opusa kapena? Ulendo wino kazangulowerekezaso zimenezi. Ndidzaonesesa kuzakuponda chinkhope chako chophwerepwetekacho. Iweyo wayesera kutenga manja ako onunkhawo kundimenya kunkhope kwanga? Ndiyeno ukumbukire tsiku limene lili pamoyo wako wonse uzapanga regret pa zimenezi. Ayi, ndikuite chimene madamu. Ndino tandiuze ndi chani chimene ungapange iweyo mwapo mpano pa zimenezi zopusa uona. Iweyo tu uona. Oh, ayisidate filimu ya abale anga. Ehe, wiki ya mawa timalize zimenezizi. Pano sizochedwachedwaso ndi season yayi. 0 ma 8 awiri, 10 6, ma 9 awiri, kumapeto ku 18. 0 ma 8 awiri, 10 6, ma 9 awiri, kumapeto ku 18. Muzayankhusana ndi Villa Entertainment. Kaya mukufuna kugula mafilimu pa WhatsApp, kaya muli kumadera akutali, kaya ni ma neighbors country South Africa, pa YouTube zikutheka kungosecha Villa Entertainment. Eya, ndikuti mwandipezatu. Kaya ndi pa Facebook page mungati kusecha Villa Entertainment kapena kuti Villa Kasi, ndikuti mwandipeza. Ama advert imbani pa nambala yomwe ija imene ndakamba ija, tizalumikizana pa mtengo omvana a nyimbo kaya advert ya mtundu wina lonse. Tayimbani muzayankhusana dakamunamuna Villa Kasi. Sizoti macheza amenewa atha iyayi. Wiki yamawa timalize. Osayiwala India wiki yamawa, mbambande India.